muri iki kiyago kigira kabiri ku vyerekeye umuryango w'ibihugu vy'ubumwe bwa buraya dushaka kubaganirira ivyerekeye i- ivyo gufashanya hamwe n'agateka ka zina muntu. Kubera rero umuryango w'ibihugu vya buraya wamye ushira imbere eh, imigenderanire n'ibindi bihugu kugira ngo ushobore nawo kugira ico uhungukiye. Ico uhungukira si ikindi ni uko uwo muryango ugitangura wari ujejwe ivyerekeye ubudandaji. Hanyuma ibigira kabiri ni uko uwo muryango mu biwugize mu vyo wubakiyeko wubakiye ku vyiyumviro vyo guteza imbere intwaro rusangi hamwe n'agateka ka zina muntu. Bigasigura rero yuko kugira ngo ubumwe bwa buraya bushobore gukora ivy'urudandazwa n'ibindi bihugu vyo kw'isi, rukora urudandazwa n'ibihugu birimwo amahoro, ibihugu vyubahiriza agateka ka zina muntu, bikaheza bikawugora ingene ushobora gukorana n'igihugu kirimwo injyane za politike, hari ubwicanyi, hari ugusesa amaraso. Akarorero n'agasanzwe muca mwumva yuko nka hamwe ibidandazwa bitezwa kuva mu gihugu runaka, ico gihugu kikaba kirimwo intambara, kikaba kirimwo abagwanya leta, hamwe usanga bashobora kurasa indege canke imodokari zitwaye ibidandazwa canke amato, bica bigora yuko urudandazwa rubandanya. Nico gituma rero ubumwe bwa buraya bwamana ntaryo bushinze ijisho ibindi bihugu cane cane bikorana urudandazwa canke bifitaniye imigenderanire, na cane cane abaronka imfashanyo, kuko amafaranga ubumwe bwa buraya bukoresha ava mu banyagihugu. Abanyagihugu rero baciye muri za nzego nababwira mu gice ca mbere, baciye mu nama nshingamateka, barafise uburenganzira bwo kubaza bati mbega ni kubera iki umuryango uha imfashanyo, uha uburyo igihugu kiriko kiratoteza agateka ka zina muntu canke kitubahiriza ivyerekeye intwaro rusange. Ndabaha akarorero gasanzwe, nta misi myinshi iheze abashingamateka b'umuryango wa buraya barababajije cane igituma canke ingene Tanzania yoshobora kuronswa imiliyoni 17 z'amafaranga y'abanyamuraya euro yerekeye kurwanya ikiza ca corona, mu gihe leta ya Tanzania itemera yuko muri ico gihugu hari ikibazo cerekeye ico kiza, kandi ataco iyo ntwari ikora kugira ngo ishobore kukirwanya. Hanyuma rero ku vyerekeye imfashanyo canke amafaranga umuryango w'ibihugu vya buraya utanga, n'amafaranga atari make cane. Uravye nk'ivyerekeye umugambi integuro y'imfashanyo bazotanga mu bihugu vyo ku mugabane wa Afrika, Aziya na Amerika, ubona hazoba imiliyaridi 123 z'amafaranga y'abanyaburaya. Hanyuma Afrika ikazoronka igice kinini cane gisumba ibindi, kuko iruhande yayo baha ibihugu baraha amashirahamwe mpuzamakungu, za ONU, HCR, OMS n'ahandi. Hanyuma rero Afrika ikazoronka imiliyaridi 32. Ivyo rero ni ukuvuga yuko iyo miliyaridi 32 ari amafaranga menshi, kuko kare bahora batanga imiliyaridi 26. Hanyuma ku vyerekeye igihugu c'u Burundi, umuryango wa buraya uri mu bafasha cane ivyerekeye iterambere, ivyerekeye ibisata bitandukanye mu magara y'abantu, amazi meza, indero, kubaka ibitarugwa, mu butungane, n'ahantu henshi cane usanga hari ca kimenyetso c'ubumwe bwa buraya kigizwe n'inyenyeri 12 zicafye ku gitambara c'ubururu. Ico rero ni ikimenyetso c'uko
umuryango w'ubumwe bwa buraya ufasha cyane mu vyerekeye iterambere. Ivyo rero ndiko ndavuga biratandukanye cyane n'ivyo bamwe bamwe mu bayobozi bakunda kuvuga, bakavuga ngo n'abantu gusa bapfa kuvuga ngo gateka kazi na muntu ngo mwakoze ibi n'ibi, mugabo biragaragara yuko ubumwe bwa buraya bubonekera hehe? Muri ivyo bitungwa batanga, muri izo mfashanyo barungika zerekeye gukora ibitarugwa, muri izo mfashanyo batanga mu vyerekeye amagara meza n'ibindi. Hanyuma hari uwoheza yibaza ati mbega babikorera iki? Baba bafise inyungu iyihe? Inyungu ya mbere nayivuze ni ivyerekeye imigenderanire yo gufashanya, kuko ibihugu vyose birafashanya. Hanyuma inyungu ya kabiri ni yuko barafise inyungu idasanzwe yuko ubukene buranduranwa n'imizi, ibihugu basanzwe bafashanya bikisununura, hakaba umutekano, hakaba amagara meza. Hanyuma na cane cane uno munsi hariho ikibazo kidasanzwe mu bihugu vya Buraya, Amerika n'ahandi, aho bidoga cyane ku buremere bw'impunzi baguma baronka. Izo mpunzi nazo ziva kuki? Ahatari hake impunzi ziva ku ntwaro mbi, ku gateka kazi na muntu kaba kahungabanye, kuri demokrasi iba icumbagira, ku ngwano. Ivyo rero bigatuma abanyagihugu bata ibihugu vyabo bagahungira mu bihugu bimwe bimwe vya Buraya. Ivyo rero biratuma bagira bati hamwe twofasha ivyo bihugu bikiyubaka bigakomera, ni bimwe bita stabilité politique économique et autres, ivyo bihugu ntivyosubira kuguma vyimbura impunzi. Ico ni kimwe mu nyungu badakunda kuvugira hejuru, mugabo ni inyungu yumvikana. Hanyuma inyungu igira gatatu ni inyungu yerekeye ubudandaji. Nari nabivuze yuko biragoye kwibaza yuko igihugu canke umuryango w'ibihugu vya Buraya ushobora gukorana urudandazwa n'igihugu kiri mu ntambara, kuko urudandazwa rusaba yuko igihugu kiba gitunganye, hamwe ukeneye kuja kurangura canke akeneye kuza kuraba ibyo yorangura aza ataco yinona, atibaza yuko baheza bamurasa, atibaza yuko baheza bamwaka ubuzima. Hanyuma rero kugira ngo imigenderanire ibandanye, ibihugu vya Buraya vyarateye igikumu ku masezerano bita Accord de Cotonou iyo mu mwaka w'1975, mugabo ubwa mbere yitwa Accord de Rome canke Traité de Rome, hanyuma yarasubiwemwo aba Accord de Cotonou mu mwaka w'2000. Ayo masezerano rero akaba azosubira kuganirirwako mu mpera z'umwaka w'2021 kugira ngo barabe ukuntu bayakomeza. Ayo masezerano rero ku bintu ahagazeko, arahagarara cyane ku vyerekeye intwari ibereye, ku vyerekeye guha ikibanza abanyagihugu, amashirahamwe, abakenyezi, ugwaruka. Hanyuma agategekanya mbere n'ibihano ku gihugu kitubahiriza agateka kazi na muntu, ku gihugu gihungabanya agateka kazi na muntu. Ni muri iyo ntumbero umuryango w'ubumwe bwa Buraya biciye mu nama nshingamateka bafashe ingingo yo guhagarika igice mu buryo bufashishwa igihugu c'u Burundi, bimwe bita appui aide direct, kubera yuko igihugu c'u Burundi carangwamwo indyane, aho bamwe bamwe mu bari mu nzego z'umutekano baranzwe no gutoteza agateka kazi na muntu. Ivyo rero iyo babikoze baba bakeneye yuko igihugu giheza kikitunganya, igihugu
giheza kigaseruka cerekana yuko ciyubashe, cubahiriza abanyagihugu bacu, cubaha agateka ka zina muntu. Kuko nk'uko nari nabivuze, ayo mafaranga ibihugu bihana ava mu banyagihugu, ava mu mashirahamwe, ava mu mahinguriro. N'umunyagihugu wo ku mugabane wa Buraya abira icuya kugira ngo ayo mafaranga aboneke. Umunyagihugu rero wo ku mugabane w'ubumwe bwa Buraya arababazwa cyane n'ingene igihugu kitarangwamwo umwidegemvyo, kitarangwamwo intwaro rusangi, aho umunyagihugu ashobora kuzira ico yavuze, aho ibimenyesha makuru bitidegemvya. Arababazwa cyane rero umunyagihugu wo ku mugabane wa Buraya, arababazwa n'ingene yoshobora gutanga amahera yiwe hanyuma akaja gufashisha intwaro z'igikenye, intwaro zihonyanga agateka ka zina muntu. Kandi kubera bo bafise ububasha bwo kubaza na cane cane n'ubwo guhana abashinga amateka, ivyo navyo bikaba bica mu kubatora, kuko umushinga amateka atakoze ngo abashimishe ntibaheza ngo basubire kumwizigira. Biratuma abo bashinga amateka n'izindi nzego bama barikanuye kugira ngo bakore ibishimisha abanyagihugu. Ivyo navyo si ibintu bigoye cyane, nuko baheza bakabaza ingene ubutunzi, amafaranga y'umuryango akoreshwa, abahabwa n'ico bayakoza. Hanyuma rero nico gituma uno munsi igihugu c'u Burundi iyo cumvise inama nshingamateka, numvise bavuga ngo ni umushingamateka umwe, ngo ni 20, ni 30, baba naho yoba umwe rudende, umwe atarenga, arashobora gushikiriza integuro y'itegeko canke agashikiriza n'integuro isaba yuko imigenderanire hagati y'igihugu runaka hamwe n'umuryango wa Buraya bihagarara canke bikagabanywa bivanye n'ingene abisiguriye abandi nabo bagaheza bakabishigikira. Rero muri rusangi izo nzego zisanzwe zikora zubahana, zikora zisenyera ku mugozi umwe, kandi zikora zuzuzanya. Hanyuma rero muri rusangi nta muntu yovuga yuko ubumwe bwa Buraya burangwa na bimwe vya kera bavuga vy'ubukoroni, vyo kurondera gucinyiza igihugu runaka, kuko murumva yuko nabo baba bakeneye yuko ivyo bafise, ivyo babona, ivyiyumviro bahagararira, ivyiyumviro bateza imbere bikwiragira n'ahandi. Urumva rero yuko naho yokabaye abarundi, Uburundi bukaba aribwo bufasha Ubutaliyano canke Ubudagi, ntibwonezerezwa nuko buja gufasha igihugu kiriko cica abanyagihugu bacu, igihugu kiriko kiranyuruza abanyagihugu bacu, igihugu aho umunyagihugu ashobora kuzira iciyumviro ciwe, ico yashikirije canke ico bibagije yuko yiyumvira. Ndangirije hano ndabakengurukira kuba mwakurikiranye kino kiganiro. Murakoze.